Unyana ka-Evelyn Thembela Changana otshele kwigumbi lakhe lokulala wawunabela uqaqaqa ngentsasa yanamhlanje uthuve ngomnxeba esemsebenzini kuba umama wakhe utshe wabhubha. Le ndoda eneminyaka engama-49 ubudala ithi rhanela ukuba ngudade wayo oshiye isitovu sivutha. Satsho ke sifike apha kusitsha, bendisuka eJopini ndafika kusitsha but andikanga nexesha elinintsi, inoba-hour nje endihambileyo ndabuya sekunjena apha endlini. Intombi lena ihlala nomama ilayite isitovu ngezolo. Inoba mhlawumbi umama ke ngoku uye mhlawumbi kwawa loo nto leyo yayingena kwelaa sitovu yavuthisa ke olo hlobo. Udade wabo neminyaka engama-32 ubudala uNontsikelelo Changana uthi yena sele enentsuku engekho kowabo. Okay, sister ihamba leyo ile nto le. Bendilapha nge-6 apha endlini kumama. Andihlali kumama, ndiyahlala phezulu ne-o yam. Ngoba situation lapha endlini ingekho right uba ndingahlala. So bendisiza everything ngoko imama, but andikwazanga ukuthi ndize from i-7 ndizoza namhlanje kusasa. Namhlanje bendingazilungisela uba ndizoza apha endlini bendizohlala noba ngo-11, bendizohlala ndizohlala ngo-11. Akwasikafika itshomi yam isithi igqirha isithi endlini kuyatsha. Xa ndifika ndifika nyhani endlini kule way. Xa ndibuzwa kwenzeka ntoni kuthiwa isitovu silayitile, ulayite isitovu ke umama belayite isitovu. Ndibuza umama ulayite isitovu njani mama, because mokwazi ulayite isitovu. Ubani umntu ebezovulela umama ifestire kusasa kuthiwa ngobhuti. Ndithi ke mna ke so itshe into like ubambe like kwenzeke njani because andikwazi no-explain uba kwenzeke ntoni. Ummelwane uAndile Payi uthi wothuswe ngabantwana ababini bonyana kaChangana abahlala kule ndlu bekhwaza ze wabaleke yokroba ukuba kwenzeka ntoni. Uthi bengabahlali bakwazi ukukhupha umama wabantwana phambi kokuba bongamelwe ngumsi obenzi abakwazi ukusindisa uChangana nobeneminyaka engama-70 ubudala yaye engasakwazi ukuzenzela nto ngenxa yempilo. Sisi, sengasento esisenzekileyo apha. Le nto sisi around i-20 to 9 because bendigqiba ubukela uzalo liphela ngo-half-past. Around 20 to 9 to 9:45. Ndive abantwana balapha eNexo bekhwaza. Ngoba kuthiwa kuyarojwa. Inkosikazi ihambe iyokroba phaa kwi-trapdoor emnyango. Kanti kuyatsha apha eNexo. Sibe sesiphuma ke ndikhwaze umakhelwane umlungisi, ndikhwaze nomonde. Sibaleke sithe xa sesifika umlilo kule room enomakhulu. Umkhulu kakhulu, so umkhulu enye indlela yokubana ngaba sikwazi ungena. Sizama ujikela sojonga efestireni, so uphula nefestire umkhulu umakhulu phaa ngaphakathi. Kamba sikwazanga umkhupha umakhulu, sayikhupha ke i-girlfriend ibingaphakathi nayo biseyitsarhiwe. Kwenzeke ngolo hlobo siswam. Upayi ubongoza uluntu kuba luncede olu sapho. Apha silazi kakhulu eli khaya ngabantwana abahlala nomfo ongasebenziyo apha. Sizawucela umntu kwi-situation enawuthi niyibone kubabukeli be-Bay TV. Umntu onokwazi ufaka ihlanza just nje indlu ime kuzokwazi uqhubekeka. Nabo bayabuzana ngoku ngento ze-insurance, kunzima kuyiloo. Amapolisa athi ngokutsho kwecandelo lezomlilo nodliwano-ndlebe olwenziweyo, umlilo udalwe sisitovu yaye kuvulwe uphando. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki apha eGqeberha.